Ja, Hlynur, það er heldur betur fara að styttast í Pepsi-deildinni í sumar. Er ekki komin fiðringur í ykkur? Jó, það er komið fiðringur í okkur. Það er bara hálfum mánuður í mót og hérna mikil tilhökun. Hvernig líst þér á þinn hóp? Hvernig koma þær undan vetri? Eru þær í hörku formi? Þær eru í góðu formi og hérna hafa verið að leggja harta sér í allan vetur. Þannig að við komum bara, held ég, nokkuð vel undirbúin fyrir mótið. Þið eru náttúrulega búin að styrkja liðið talsvert og það er væntanlega ekkert stefnt á neitt annað heldur en bara titilbaráttuna í ár. Já, það er rétt hjá þér að hérna, við höfum fengið hérna, öfluga leikmenn til liðs við okkur og hérna, þannig að, og fyrir voru nú góðu leikmenn, þannig að það er alveg rétt eins og þú segir að það er bara stefnt að vera í efri hluta deildarinnar. Þú ert náttúrulega kemur inn nýr fyrir þetta tímabil og svolítið mikið breytingu við liðinu. Hefur ekkert verið vandamála að tjasla saman góðu liði og góðri liðsild? Nei, auðvitað náttúrulega hérna tók smá tíma átt að segja því að vera komin hérna söður í fjölmennið og lætin. En þegar að það svona var komið að þá hérna svona áttar maður sig betur á aðstæðum og þannig að hérna þetta lítur bara ágætlega út. Hverju myndur þú segja að séu svona styrkleikar Breiðabliks liðsins inn í komandi tímabil? Ég myndi segja að styrkleikarnir væru hérna hversu sko tvenns konar sterkir einstaklingar, virkilega góðar fótboltastelpur með tæknilega góðar og með góðan grunn og svo góðu liðsandi. Hvernig sérðu svona fyrir þeir að tímabilið þróist bara í heildina varandi topp og botnbaráttu? Ég hugsa að þetta þróist bara eins og var til dæmis í fyrra. Þetta verður örugglega tvískipt deild og það verða þarna sjálfst 5 í efri hlutanum og 5 í neðri hlutanum. Breiðabliksliðinu gekk náttúrulega ekkit sérstaklega vel í fyrra en það er svona bendir margt til þess að þetta verið talsvert betra ára eða hvað? Ég vona það. Það er hérna, það hefur gengið vel á undirbúinnstímabilinu. Við erum búin að spila eitthvað að leikjum og það hefur verið góðu stígandi í því sem við höfum verið að gera. Þannig að það lítur allt ágætlega út núna en við erum líka alveg meðvituð um það að hérna liðin eru kannski ekki búin að fá alla sína leikmenn heim eða fá þá útlendingar sem þau ætla að tefla fram og það er alveg eins hjá okkur að við eigum líka leikmenn sem er eftir að bætast við hennar góða hóp okkar. Það er svolítið vont að segja svona hvað maður stendur akkurat núna. Þið náttúrulega stelpunarinnar tóku valarna alveg í bakaríð daginn vissulega bara svona undirbúningsleikur en það lítur að gefa smá sjálfstraust að taka valsliðis maður hefur nú verið dóminerund undanfarin ár þá er það ekki verið meistarar í fyrra. Nei, það er alveg rétt að það gefur svona ákveð sjálfstraust og það líka svona styrki bara það sem að við erum að leggja upp með að ná góðum úrslitum móti góðu liðum. Þú varst náttúrulega með lið Þórs Káa í fyrra og kemur núna í Breiðablik. Er mikill munur á þessum tveimur liðum og vinnum hverjum? Það er smá munur á vinnum hverfi. Eðlilega, það eru fleiri lið hér þannig að það mun auðveldur að fá æfingaleiki hérna heldur en fyrir norðan og hópurinn fyrir norðan að hérna hann svona tekur endalega mynd á sig svona rétt fyrir mót þannig að það er svolítið erfitt að svona full móta lið kannski þar, það er auðveldara hér þar sem þú hefur svona fleiri leikmenn